Try করে দেখা যায়। Mejang e naki? Mejang e. নিচে আছে মেজাং, এখানে আছে হচ্ছে এই যে one time. One time plate. One time. আর শুকরের মাংস আছে, এখানে শুকরের মাংস, আর এখানে হচ্ছে গন্ধ। আমরা ইয়া বাঙালি, বাংলা ভাষায় এটা সবজি বলে আর কি, গাইস। দেখি আগে শুকরের মাংস একটু ট্রাই করে দেখি আপনাদেরকে কেমন লাগে। Good. সেই সাথে Hello, song somajje lok, bekkunore juju ar patturu turu, aja gorong bege gom ago, muiyo suk agong, mongole agong. Te ecche olode ba jiyen nahi Changma hoda hobonge ami 7 dinni, ar judi dhormo nini judi hoda hole ba dhormo ai de, te ha adamot hi ho hobor no pem, te olode dhormo hajer ami, te dhormo an olode hajade olode ikko olode buyo el par o pore ekkena pek pidi o poredi ai gara jai de. Te finally olode ami jihot nahi dhormo sulibo ba 7 dine sulibo, te se 7 dine goranot olode ami lummege opekka guri agi. Te ekkini opekka goranar por olode amare olode mejangoi bhat dibak. Ar ekkan new update dibar sangotte olode tomare, mui ikke guri sochorachor mejangoi honodin mo jibonot bhat hei no pang, ebong mui idikke guri dhormot mejangoi bhat dede honodin no degong de. Te ecche jibonot olode first time olode mui degongor ikke guri dhormot olode ba 7 dinit mejangoi bhat habade ai de. Te sochorachor olode melat olode habade dekkong, hintu mui hei no pang. Te sitte olode mo dangu olode hina hoide Gyanopriyo Chakmare mui onek onek dhonnobad dong, haron te olode hina hoide ekkan aja elode olode tara onusthananot olode edekke guri olode tara mejangot olode bhat habebak, ar taro ekkan sopno elode, mane aja elode ai de. Te ikko guri mejangot olode bhat habene olode ta mono aja olode hina hoide porebo, ar titti oye mone guri mi ai. Te moro ecche olode mejangot bhat hana olode onek onek titti oye. Te dhonnobad dangu Gyanopriyo Chakma bei, ikko guri amare mo jibonot ba dhormot toma onusthananot olode ikko guri mejangot bhat habeyoi. Te onek onek olode mui titti oye de. Song somajje lok, mui hobor no pang, hono na hono adamot idikke guri mejangot ba dhormo haban ni no haban hintu hobor no pem. Mo jibonot ekhono no degong, hintu iyot first time olode mui olode new update tan tomare dongor. Te sochorachor hintu mela olode ikko guri mejangot haban de. Te song somajje lok, judi hono na hono adamot judi ikko guri dhormot judi mejangot bhat habe tele obossoi tumi comment guri janeba. Ar bege icche ei video bot tumi somar budi loge theba.